Иааигәахоит зегь реиҳа иԥшӡоу, асир зцу аныҳәа, ашықәс ҿыц. Ари аныҳәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп еиҳарак ахәыҷқәа. Убри аҟнытә дара ргәалаҟазаара ашьҭыхра, ргәаҟаҵара ауп аиҳабацәеи аҭаацәеи рзы ихадоу. Абар хышықәса ҵуеит Аԥснытәи ахәаахәҭра агылхратә палата зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәа рхәыҷқәа рзы агәыҳалалратә акциа мҩаԥнагоижьҭеи. Тҟәарчали Очамчыреи раионқәа рҟынтәи 52-ҩык ахәыҷқәа роуеит алшара Аҟәа иааны аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа аҽрылархәра. Раԥхьа дара идырбан Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны ашықәс ҿыцызтәи ақәгылара, анаҩс ахәыҷқәа аҭааит Country Chicken акрыфарҭа. Ара дара рзы еиҿкаан аныҳәатә программа, аҵаа бабадуи, азҭыԥҳаи, аџьныши злахәыз. Ахәыҷқәа гәахәара дула ахәмаррақәа зегьы рхы рыладырхәуан, ацуфарақәа рҭак ҟарҵон, ишәаҳәон, икәашон. Oppan Gangnam Style. Зегь реиҳа ахәыҷқәа иргәаԥхеит еицырдыруа акинофильмқәа рфырхацәа ауаҩы абызқаҭаҳаи аихауаҩи рцәырҵра. Сара исыхьӡуп Арина. Сара иахьа даара исгәаԥхеит, иахьа ҳкәашон, ҳшәаҳәон, аамҭа ҳхаҳгеит ибзианы, даара исгәаԥхеит. Сара Снегурочка, аҵаа бабаду. Сара даараӡа исгәаԥхеит. Асценахь ҳхаргалан аҵаа бабаду ҳиркәашеит. Анаҩс ахәыҷқәа наргеит ахақәиҭра ашҭаҿы игылоу аԥсыӡ хада ашҟа. Убри аамҭазы ара иалагон Аҟәа ақалақь Ахадара аныҳәа мшқәа рзы еиҿнакаауа ашықәс ҿыцызтәи ақәгылара. Иара абра ахәыҷқәа ирызшан ихаау аҳамҭақәа. Хышықәса ҵуеит инеиԥынкылан ахәаахәҭра аглыхратә палата агәыҳалалратә акциа «Ҳара ҳхәыҷқәа» мҩаԥнагоижьҭеи. Ари акциа имҩаԥган ҳхада ила Геннади Леонид-иԥа Гагулиа. Ҳаргьы, ҳәарада, иара итрадициақәа ԥхьаҟа иаҳгалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уахь ихныԥхьаӡалоуп аҭаацәа социалла ацхыраара зҭаху. Егьырҭ ашықәсқәа раан иааҳаԥхьон ахәыҷқәа Тҟәарчал араион аҟынтәи. Сынтәа убыс иҳаӡбеит Очамчыра араионгьы ацаҳҵарц. Иаҳҭахуп ахәыҷқәа иахьатәи амш ргәаладыршәаларц, ргәалаҟазаара шьҭаҳхыр иахьа ҳара ҳзыҳәан уи даара ус дууп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьа Аҟәа иааз ахәыҷқәа рыбжьара иҟоуп раԥхьаӡа акәны ари аҩыза аныҳәатә программа зхы алазырхәуа, раԥхьаӡа акәны Country Chicken иаҭааз, атеатр ахь имҩахыҵыз. Ари амш жәаҳәарада дара ргәаҵаҿы иаанхоит. Ахәаахәҭра аглыхратә палата аусзуҩцәа еиҿыркааз акциа даҽазныкгьы иарҵабыргуеит атәым хәыҷы дшыҟам, аиҳабацәа ирыбзоуроу шырацәоу, Аԥснытәи ахәыҷқәа рхаҿқәа шаҟа анасыԥ рнаԥшло. Маленькой ёлочке холодно зимой, из лесу ёлочку взяли мы домой, из лесу ёлочку взяли мы домой. Ирина Арышԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.